Azul fell-awen, azul d aɛmayan. Donc, akka ad nexdem kan akka ciṭiṭuḥ n live d amecṭuḥ. Xaṭer mazal ciṭuḥ ur neḥli ara bien bien. Xas akken yella ddwa, mais mazal. Nekkni tura d imɣaren, akka i qqaren, mazal aviraj, ad nɛeddi. Donc, ad wen-d-iniɣ akk azul fell-awen, azul i wigad i ɣ-iḥemmlen, azul i wigad i ɣ-d-itabaɛen. Donc, ad s-iniɣ kan, ad d-iniɣ iɣsan-is di talwit, iɣsan-is di ṛṛeḥma. Wagi, Dda Luṣif Ḥamani. Atan asmi meẓẓi. Atan, wagi Luṣif Ḥamani. Ad s-iniɣ iɣsan-ik di talwit. Ad ɛezziɣ akk imawlan-is, arraw-is. Argaz-agi yeǧǧa-yaɣ-d aṭas, aṭas n leḥwayeǧ. Yerna ar Lwennas, yerna ar Yidir, dɣa d iḥbiben akkenni, ddukulen akken. C'est des amis. C'est des amis, myussanen, myeḥmalen, tout ça. Voilà, donc, ad d-iniɣ kan daɣen takit, wigi kan i d-ittbeddayen ar lvuṭ. Ad s-iniɣ, ma yella tbeddem-d ar lvuṭ, c'est que ur tḥemmilem ara tamurt taqbaylit, u ad ken-tewwet ddeɛwessu tmurt taqbaylit tameqqraḥant. Xaṭer nenna-d ulac lvuṭ. Lvuṭ-agi d ixabiten ay d-ibedden ar ɣur-s, d ixabiten, ḥaca arraw n leḥram, wid ur nesɛi ara laṣel, i d-ibedden ar lvuṭ. Wid ara ivuṭin pire que. Ayɣer, ay atmaten, mi ara twaliḍ aḥeǧǧaǧ u temsam-agi di tmurt taqbaylit, fkan-t-id wigi akka, f ay truḥeḍ ad tvuṭiḍ, fkan afus wigi. Mi ara twaliḍ aḥeǧǧaǧ u temsam-agi, ur ilaq ara ad tettum iḍelli kan. Mi ara twaliḍ ula d ixxamen tegla yis-sen tmes-agi, ula d ixxamen rɣan. Ǧeɛleɣ win ara ivuṭin d axabit, win ara ivuṭin d mmi-s n leḥram, win ad d-ibedden ar lvuṭ d abaṭar, ur yesɛi ara akk azal di tmurt taqbaylit, ur yesɛi ara akk ciṭuḥ n nnif, ur yesɛi ara tirrugza. Lvuṭ ur yettili ara di tmurt taqbaylit. Aki, je ne suis pas algérien, on n'est pas des Algériens, on est des Kabyles. Teẓram akk. Axaṭer anda ssawḍen, muqlet ay atmaten, mi ara txeẓreḍ kra n leḥwayeǧ anda mazal ar ass-a n wussan ara kkaten arraw-nneɣ di lakul, alors que l'école algérienne est classée d aneggaru, 129e. Donc, acu ara tewteḍ mmi? Lukan tura lakul n Lezzayer-agi classé, ad s-nini 60, 70. Awet-it! 129e. Alors, lakul algérien, il est classé d aneggaru. Donc, ur kkat ara mmi. Il n'a pas besoin d'apprendre. Aql-ak-id d aneggaru, déjà, yak i tesɣareḍ akka, ur yesɛi ara akk, ur yesɛi ara amkan-is di ddunit. Je suis kabyle. Tout le monde doit sortir avec des drapeaux kabyles. C'est important pour notre avenir. J'aime bien ma famille kabyle. Bonjour, je m'appelle Selena. Azul fell-awen. Je suis kabyle. Tout le monde doit sortir avec des drapeaux kabyles. C'est important pour notre avenir. J'aime bien ma famille kabyle. Bonjour, je m'appelle Selena. Azul fell-awen. Je suis kabyle. Tout le monde doit sortir avec des drapeaux kabyles. C'est important pour notre avenir. J'aime bien ma famille kabyle. Bonjour, je m'appelle Selena. Voilà, teslam-as-d i teqcict-agi. Teslam-as-d i teqcict-agi. Acu n-tenna? Je suis kabyle. Dagi di Fransa i teqqar, i tettɛici, d tamecṭuḥt. Ad k-teqqar je suis kabyle, azul fell-awen. Ma d nekkni, ad sen-sseḥfaḍen أنا عربي مسلم, c'est grave, c'est grave, c'est grave. Aql-aɣ di tmurt taberranit, mačči di tmurt-nneɣ. Yerna, ils leur ont pas interdit de parler en kabyle, au contraire, ttɛawanen-ten, ils les encouragent. Donc, ad d-rnuɣ kan awal-nni d-nniɣ, Lwennas, Ḥamani, Yidir, amkan-nsen di ṛṛeḥma. Voilà, donc ad nuɣal ar yiwet lḥaǧa nniḍen, bac akken lɛibad ad Merci énormément. أنا العطار. ما هي؟ المتبقية. Spécialement bac ad wteɣ arrac. Kini j'ai jamais été. لا، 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 أرواح، أنا qu'est-ce qu'il a posé؟ Qu'est-ce qu'il a posé؟ صوري مليح، طلق وديك فوقي. أنا ẓriɣ hagi, je te donnerai même pas une occasion de parler. Parce que راك دينا شغل؟ راك دينا شغل؟ كشما كان على classe؟ C'est vrai, يعطيك الصحة. كاش القيمة في خماك القدر؟ Je te remercie énormément. Ah, tu aurais dû être les bons élèves, tu verras ce qu'ils vont te dire. Ils vont te dire le contraire de ce qu'ils t'ont dit cela. Donc on frappe les mauvais, on frappe les mauvais, on éduque les bons. On frappe les mauvais, on éduque les bons. Pourquoi on ne frappe pas les bons? Pourquoi? شغل من كثر وين؟ Je sais pas. Hein? Mais t'as pas le droit de frapper les moins bons. Si, si, Ah, donc c'est une vengeance? Est-ce que tu es en train de faire une vengeance? C'est une vengeance? Non, ouais, ben, Samy, c'est une vengeance. Voilà, tura igerru, igerru daxel la classe, gar warrac. Ḥmimi. Ah, daxel la classe, il est en train de fumer et c'est formellement interdit. Anect-a tiyita. Kif kif-iten akk, la même race pourrie. Lɛali, ah. Le monde kamel, kkaten arraw-nsen di lakul. Les esclaves. Bien sûr, Ah, j'ai horreur de voir ça. Lehdur-agi déjà d'une enseignante, d'une enseignante, peut-être ahat ur tesɛi ara dderya-tagi, c'est normal, il va dire tout ce qu'elle veut. Donc, d lɛib, ay atmaten, ilaq les parents ad tḥadrem arraw-nwen, parce que lukan d lakul i d-iklassin akken i wen-d-nniɣ, d wis 60, d wis 70, di le monde kamel, ass-a neqbel, awet a sidi, pourvu que ad d-ffɣen, ur ẓriɣ ara d acu-ten, mais bac ad ten-id-ssufɣen d les terroristes, ad ten-kkaten, ad ten-id-ssufɣen violents, ad ten-id-ssufɣen les terroristes, ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, ulac d acu d-yeggran, mačči akkagi i xeddmen yergazen, mačči akkagi, ur ilaq ara ad tessusmem i wannect-agi, mačči d ayen iweɛren. Alors, ad nuɣal ar yiwet lḥaǧa. Muqlet ay atmaten. Ugad i ur nekkat ara arraw-nsen, d acu d-snulfuyen. Dagi deg ubaraj-nni n Taxuxt. Ixdem axxam ay atmaten en 2 minutes. D axxam deg ubaraj n Taxuxt en 2 minutes. Eh oui, acu xedmeɣ? Mačči deg ubaraj n Taxuxt, ad ttqeṣṣireɣ kan. Awer naweḍ, awer naweḍ ma nessiweḍ i wannect-agi nekkni. Awer naweḍ ma nessiweḍ i wannect-a. Anda tewweḍ tmaziɣt-nneɣ? Members of Permanent Forum of Indigenous Issues, azul fell-awen, good afternoon. My name is Sana Abidar. I'm a member of the Amazigh Movement of America. Au niveau mondial, hein, mačči. أرسل 1000 مثقال من الذهب. Dagi lǧameɛ-nni, lǧemɛa n Sariǧ, zzawya-nni lǧemɛa n Sariǧ. Dagi zzawya-nni, lǧemɛa n Sariǧ. نافع أو فاتح إفريقيا. حد قال الفتوحات الإسلامية، الأخ عقبة بن نافع، يعني معلش يعني، بقول لك إيه، عقبة بن نافع أو فاتح إفريقيا. حد قال لك Sebda-s ay atmaten, ad teẓrem acu ur xeddmen Iɛerbuben. عمل إيه في إفريقيا؟ عمل إيه في أهل المغرب والجزائر؟ قطع صوابعهم وودانهم وإيديهم، وخد السبايا، أول دفعة 80,000 امرأة وفتاة، وداهم على بيت الخلافة في سوريا. أدي ده بيتدرس على إنه بطل. وبعدين وأنت بقى تقول فتوحات، أمال كنا هنبقى مسلمين إزاي؟ والله ما عارف يا أخويا. Mačči kan i d-yennan, ah? سباك إزاي؟ D aɛrab i t-id-yennan. كنت هتبقى سباك إزاي؟ Imi teqqarem diɣen takit, zwaf, zwaf, zwaf. Ha? Dayen, ad teẓrem anwa i d zwaf. Dagi tala n yilef. Tala n yilef. Daɣen takit, c'est un honneur de voir tissirt uzemmur i d-ḥman di tmizar. Donc, ẓriɣ-tt-id deg tizat tessirt-agi, d taqdimt-nni ẓriɣ-tt-id, tagi d tajdiṭ. Ad sen-iniɣ kulci mebruk fell-awen, i la famille Deḥman. C'est la famille Deḥman, ttsellimeɣ akk fell-awen. Allah ibarek. Ferḥat, nekk d Ferḥat, deg leǧwayeh-nni nruḥ. Parce que ttemyilin akked Ferḥat. Allah ibarek. Dɣa ttsellimeɣ ɣef Ferḥat deg leǧwayeh-nni. Dagi atan uzemmur. Nekk yid-sen nruḥ, dɣa newwi-d zzit uzemmur ɣer ɣur-sen. Ad yili di kullec. Dagi di tmurt taqbaylit, ad s-iniɣ aḥuddu aḥunu fell-awen. وأرسل 20 ثوبا لينا. Voilà, donc, ay atmaten, mazal-iyi yiwet lḥaǧa kan ad d-hedreɣ fell-as. Yiwen yenna-t akkenni, yir lɛebd-agi d avirus i tmurt taqbaylit, ad d-tejmeɛ iṣurdiyen. Muqel akken ad s-ttawin 20, 20 alef. Ula iṣurdiyen-agi ad tefkem i warraw-nwen, ad tettakem i uɣyul am wagi. Mačči d lḥala-agi ad d-iniɣ la salle des fêtes. Muqel, muqel, muqel akka iẓeddem-at iṣurdiyen, ay atma. Lkuntur Rezqi Buyezri yeččur. والله دوك تديها سخونة في هاد العواشر هاد. روح اسيدي كيما هونا الله يهون ناسو. آمين. الله يريب ساسو. آمين. الله يقلب قنطاسو. آمين. إن شاء الله اسيدي يمرض وينوض الحب في راسو. آمين. ربي يربطو على الضنايا والزواج. آمين. يا سيدي، إن شاء الله وين يروح مقلوق عليه. Muqel Leqbayel, muqel iɣyal, muqel Leqbayel iɣyal, muqel izgaren. Ay Ṛebbi ad trebḥem, dɣa ad yerbeḥ netta. Tesɛiḍ udem, tesɛiḍ ma bɣiḍ ad k-t-id-iniɣ, ihi. Tesɛiḍ udem yessawal i nnger n ddunit. Udem-ik d la fin du monde. Ad s-iniɣ i wagi d-ixedmen akka lmontage-agi, ad s-iniɣ yeɛṭik ṣṣeḥḥa, aḥudd aḥunnu fell-ak. إنه الصراع على البقاء. الحرب هي قانون الغابة، إما أن تقتل أو تقتل. مجهزة بأسلحة مميتة. Lmakla daxel tberwi. بغريزتها الأقوى، القتل. الموت أو المجد أيها الجندي. الجزائر الجديدة. أهلا بكم. Lmakla daxel tberwiṭ. Lmakla daxel tberwiṭ, الجزائر الجديدة. Nekk ad sen-iniɣ kan i wigi akka meḥsub ixabiten-agi, muqlet ay atmaten, wagi tettwalim dagi tura, wagi, ibedd-d i le FLN, il a empoché armi yerwa, tura yuɣal-d ar le FFS. Tura yuɣal-d ɣer le FFS, atan ibedd-d ar le FFS. Ayen atagi. Ulac udem, ulac nnif, ulac lḥerba. Ulac, wagi kkes-as aserwal, ad iluḥ ɛeryan, neɣ sels-as aserwal, kif kif. Kif kif. Ulac ul, ulac, ula d ul, ulac, ula d ul ur t-yesɛi ara. Donc, ad d-rnuɣ kan yiwet lḥaǧa nniḍen, daɣen takit ɣef, xaṭer acḥal ayagi niqal ur bɣiɣ ara ad d-hedreɣ, imi d nutni i yellan, nniɣ-as, ttuɣaleɣ ad ten-id-adreɣ, alamma d asmi ad d-yuɣal bab-is. Tanemmirt-nwen. Ad d-nuɣal ciṭuḥ ar deffir aytmaten. Azlaf yenna-d belli nekkni nettmuddu-d idrimen i terbaɛt n la JSK. Yenna-d nekkini fkiɣ-d idrimen i terbaɛt n la JSK. Ɛli Azwaw yefka-d idrimen i terbaɛt n la JSK. Azwaw diɣen yefka-d idrimen i terbaɛt n la JSK. U yenna-d nekkni ara nettɛawan tarbaɛt n la JSK akken ad tt-id-nessufeɣ di la situation-agi i tettɛic akka. Mais kra n wussan kan, mi tfuk temlilit n Nnehda aytmaten, yeffeɣ-d le président tarbaɛt n la JSK Yarican. Mačči dinna mi t-seqsan ɣef la situation n yidrimen di terbaɛt n la JSK, yenna-d aytmaten, d ayen twalam, mačči nekk i t-id-yennan neɣ d wayeḍ ara t-id-yinin, yenna-d belli tarbaɛt n la JSK ur tesɛi d acu n yidrimen i d-ikecmen neɣ i d-mudden. Yenna-d nekkini mazal nekk ay ttṣerrifen deg idrimen-iw. Yenna-d ur sɛiɣ wi d-ifkan, ama d les sponsors, ama d wiyaḍ. Ṣafi, akk d-kecmen idrimen-agi fi d-yenna Azlaf, ad d-iɛtaref fell-asen, ad d-ihder. Parce que d yiwet la direction i llan. Mačči d tmara i t-yerran, ad d-yini ur yi-d-fkin ara. Dagi kan twayem atmaten, wagi ihedder akka, wagi ihedder akka. Ur ttemsefhamen ara merra, kul yiwen amek i ijebbed. Tura dagi kan ad twalim belli kullec d lxerṭi. Wac acu i iṣeḥḥan? Tura ma tefkam-d idrimen, acu ur tettxelliṣem ara imyurar-agi ur nettwaxelleṣ ara riḍa? Ama tesneɣsem di les dettes-agi n les joueurs. Akka, ihḍer-d ɣef Rebrab. Nek, 30 melyar f lkunṭra-nni n Rebrab akked le centre-nni. Dagi twalam-tt merra, l'affaire-agi n le centre-agi ara bnun akka. Nek tura Mellal, asmi t-id-issistenya lkunṭra netta d Rebrab, ini-as ma d agella yettwabna le centre-agi, Rebrab ad yili d acrik. Sma wac anda icerk Rebrab ad icerk di centre de formation. Agi d tamezwarut, tis snat, ini-ak ma ur d-ibni ara, ad s-remboursin i Rebrab. Tura ini-ak 30 milliards-agi, ad s-nremboursi. Ma s-tremboursim i Rebrab 30 milliards, ṣafi tesɛam idrimen. Mi tesɛam idrimen, maca ur tettxelliṣem ara imyuraren-agi, au moins bac ad leɛben championnat-agi akken igerrez, moralement bien. Xaṭer ma txellṣem imyurar, ad twaliḍ belli ad d-fken au fond. Ma twalam i indi ammi, d acu ttwaxellṣen imyurar i d-donin cwiya, fkan-d rendement i l'équipe, parce que ma tettxelliṣ. Sina aqcic-agi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, c'est vrai, c'est une vérité. Sina tanemmirt-ik. Xdem-d lḥaǧa lɛali. Sina, vraiment, il a bien expliqué, ulac akk acu ad d-nini. Tella yiwet lḥaǧa nniḍen ay atmaten, ɣef yiɣyal-nni i k-yeqqaren d le MAK, le MAK i yesserɣen, le MAK i yenɣan. الأمن اللي راح ليهم وسلموه. هذا أمن عندنا. هذا أمن عندنا. Baba-s n uqcic-agi yemmuten di Larebɛa, il a accusé l'État algérien. Nekkni Iqbayliyen, ttakuzin le MAK. Iqbayliyen, mačči d Iqbayliyen, ad d-nini ḥraymiyen kabyles, ad ttakuzin le MAK. Baba-s, ha-t-a, baba-s i awen-yeqqar. تضر شوية الأمن، الأمن اللي راح ليهم وسلموه. هذا أمن عندنا. هذا أمن عندنا. Ha-t-a. Ad twalim, yeɛni, akken deg-s Leqbayel, ad tt-iqil Ṛebbi, d aya kan ad d-nini. Kan ad txeẓẓreḍ, yeɛni, aṭas, aṭas n leḥwayeǧ, Ḥmed Umerri anwa t-yenɣan d aqbayli, Lwennas Meɛtub anwa t-yenɣan, je suis sûr certain d aqbayli, Krim Belqasem anwa t-yenɣan, d aqbayli, Ɛmiruc anwa t-yenɣan d aqbayli, ulac akk, c'est incroyable, n wagar-aneɣ, yerna ssnen amek i ɣ-xeddmen, Iɛerbuben-agi faqen-aɣ, faqen-aɣ, yeɛni, n wagar-aneɣ am umcic d uqjun, dayen, dayen, ad nemyekfu gar-aneɣ s wannect-agi. Tanemmirt-nwen, ḥuddu ḥullu fell-awen, ad ruḥeɣ ad ṭṭseɣ ciṭuḥ, ad steɛfuɣ. Tanemmirt, ad ken-iḥudd Ṛebbi. Tanemmirt-nwen akk, aql-aɣ juste nqeṣṣer-d cwiya. Tanemmirt.